Congress pen Booth Sanmilan amei kebipon. Bang 270 arat Congress asong along kachingbedun. Toklang ahin pachingthur nangpo amen pen Education Awareness Campaign KSA Langkai Langso aro lapen KSA Kiri Langso aro chelangsi kepangcheng. Sengve jadi thanang pu kelun alunsepo Daniel Ingti aphan moidam pidam tanglo. Karbi Prime Time along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. MP kilik arni katebok langdamsi pini Karbi Anglong District Congress Committee pen Diphu mile 5 an motorcycle pachedengpon pusi nelitum KAT News along birta nangpale. MP kilik arni katebok langdamsi pini Karbi Anglong District Congress Committee pen Diphu Manja tovar mile 5 along Booth Sanmilan padopon. Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Bhupen Bora, Minister barim Rakibul Hussain, APCC Mahila ameiphi Mira Borthakur, MP barim Biren Singh Ingti atum kachetongdun amei along kaprek kaprek asong pen bang 270 arat Congress asong along chingbedun. তেওঁলোকে খবৰ ল'ব, আজিলৈকে বিজেপিয়ে কৰ্ণাটকত বিৰোধী দলপতি নিৰ্বাচন কৰিব পৰা নাই। আজিলৈকে তেলেংগানাত বিজেপিৰ সভাপতি, ৰাজ্যিক সভাপতি ইলেকশ্যন খেলা নাই। আপুনি বিজেপিৰ অৱস্থাটো চাই লওক। আৰু এজিপি এতিয়া এজিপি হৈ থকা নাই, নামটো এজিপি। জাৰ্চি পিন্ধে BJP. BJP jersey পিন্ধে নলয় অতুল বৰা ডাঙৰীয়াই। নামত আছে এজিপি। এইটো সমালোচনা কৰা দেখিছে নেকি? বদৰুদ্দিন আজমলে কেতিয়াবা মুখ্যমন্ত্ৰীৰ দুৰ্নীতিৰ বিৰুদ্ধে কথা কোৱা শুনিছে নেকি? মুখ্যমন্ত্ৰী পৰিয়ালৰ কেলেংকাৰী সম্পৰ্কত এআইইউডিএফে কিবা কয় নেকি? তেওঁলোকে ৰুলিং নে অপজিশ্যন? প্ৰথমতে সুধিবচোন। আমি সমষ্টিকেন্দ্ৰিক কোনো সিদ্ধান্ত প্ৰাৰ্থীক লৈ পেলাই চূড়ান্ত কৰা নাই। যোৰহাটত কালি মই যিটো ভাষণ দিছিলোঁ, ভাষণটো অকণমান সংবাদ মাধ্যমত বেলেগকৈ ওলাইছে। মই কৈছোঁ যে যোৰহাটত এজন এমপি আছে, তপন গগৈ ডাঙৰীয়া, যিজনক মানুহে নিমাতী কইনা বুলি কৈছে, ছুইচ অফ বুলি কয় ৰাইজে। তপন গগৈ ছুইচটো অফ হৈ আছে। আৰু আমাৰ এজন সাংসদ আছে, যিজনে সংসদৰ মজিয়াত যুঁজি আছে। মই কোন ক'ত প্ৰাৰ্থী হ'ব এইটো কোৱা নাই। মই কৈছোঁ যে এমপি দুজন চাই লওক, এজনে মনে মনে থাকে, এজনে আপোনালোকৰ হৈ পেলাই যুঁজি থাকে। মই এই কথাটো Pini Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen Booth Honmilon, Booth Committee dak Karbi Anglong angkang along 636 Booth Committee do, Booth Committee atum pen protinidhi mate representative atum pen chingvai chingsai Honmilon isi dolo, laso Honmilon along nangchetongdun Assam Pradesh Congress Committee along amephu lo, chief guest hisap alangli nangchetongdun Bhupen Kumar Bora, alangli nangchetongdun. Lasi nelitum kopusonsi political Congress a-party politically kepangtang ponthekji ma, labangso aputhaksi chingvai, lapen ako ko-an ma keklem chun ma chunchelo, party committee keseng ko organization ingtang ma ingtangte ma, labangso kachelang pen pen lo. Lasi laso ateng pen 636 ama pen 80% polling station abang abang nelitum dak pini kachetonglo, 636 pen 80%. Lasi laso ateng mele langdamlo pulo tangte non abang ke nelitum active muchot Congress. Last MLA, MAC election ahut pen nelitum Congress a-party atum abang weak chetlo, weak chet amatsi nelitum apon organization matu RDP ponsi nelitum labangso asai angdeng angdeng pon-iklo. Lasi nanglitum theklonglo, kodak pen dak Diphu. Pini Phaikuni niphai kethom arni pen pangcheng ponsi nithom apharman alanglitum pen cherok tok amei KSA Langkai Langso aro lapen KSA Kiri Langso aro atum chelangsi osomar atum toklang ahin paphrang nangji pu akemang pen cherok tok amei mate education awareness campaign kapadopon. Bangso amei along Langkaijan aro dunmeiphu Dorsing Bey ahin pensi mei chepahemphu pon pen Sirimlangso LP School, Arlong Pharla LP School, lapen Langkaijan LP School lo charli osomar, lapen api apo atum aphan hangsi cheroktok amei pedopon. Alohi aman apeng pen Nelson Timung kongchunbang Diphu Regional Committee, manpeng alohi aman pen Mangal Sing Ronghang rapchunbang DRC, Sanjay Phangcho in charge Lumbajong DRC, Sarmon Terang jutang jubat chunbang DRC, Chingbai Tisso, Uttam Teron, lapen penang an rong asar lapen rat sai klembang osomar api apo atum chetongdunsi mei mesen pen pachunponlo. Long live! Long live! Long live! Lo charli asong atheke pati nang ma? Pati nang, pati nang. Lo charli asong atheke pati nang ma? Pati nang, pati nang. KSA long live! Long live! Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. KSA long live! Long live! Long live! Sengve jadi than nangpo kelun alunsepo Daniel Ingti aphan pini Bible Baptist Church Taralangso athiri along moidam pisi chepadi padopon tanglo. Karbi hamphang angbong rockstar pu amen kachelong alunsepo, sengve jadi than nang linchika lahaihui kelun alunsepo Daniel Ingti aphan pini manpeng kipi angbong Bible Baptist Church Taralangso athiri along moidam pisi chepadi padopon tanglo. Alangli karjong sining angsong monsam pen kapalongji aphan Diphu rongsopi ahithi ta ingkirdunsi mingduk chepaklang. Chethan thume ove kimi alunsepo patumi dik menmen keso ajok apor pe arong chevoi nang. Alangli arong kachevoi ahut arta ningkan 41 anvet. Lapen achor asopo adon arap jirpo jirpi aphan che-o tekanglo. Ketok jam, kaningje jam, Karbi alam eklai vet kevanji aphan pura Lumbajong Longri Karbi Lammet Amei pen kechengsi krungsai amei kebiji aphan apor arni hotpon tanglo. Ne pi alam, ne chinghon chinam. Karbi alam ketok angri isi eklai vet kapadoji aphan pura Lumbajong Longri Karbi Lammet Amei pen kechengsi krungsai amei kebiji aphan sikdang bom. Sonphli sonpho aphuthak chethan chimum ponji arni lake Phaikuni niphai 12 arni lapen Karbi Lammet Amei tiripi asai hem alongsi padoji pusi birta longdun. Tangte non malomso apor aphan dihin amo apharman birta amo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Bokajan constituency keparlo Neparpeti Ghat mate Dhansiri aroi along chek mate bamboo bridge adolong kimi kangpupon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Sonsi Balipathar Bazar pen Naojan, Golaghat District kedam kevang Dhansiri aroi parai harai kachekapji aphan Neparpeti Ghat mate RRC Bridge under construction plengtong thekthe ako kedam kevang kasiksak kethepik ajok sai jokji ajoksi rong arat thurpak pen dolong kimrang ponsi pini kangpu ajai mek peman pon. Adunthu local MAC Madhurjya Dhekial Phukan, Deputy Speaker Dr. Numal Momin, CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan havar arat atum RRC bridge kimrang pibom aputhak kachoro pajir pon. আমাৰ কাৰণে গৌৰৱৰ বিষয়। কিয়নো আজি আমি মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাং, হৰেণ সিং বে, মাধুৰ্য ঢেকিয়াল ফুকন, লগতে আমাৰ MLA Numal মমিন ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত এটা ঘাট খুলিছোঁ, যিটো ঘাটত আমাৰ একদম ন্যূনতম পইচা দি পেলাই আমি অহা যোৱা কৰিছোঁ। কিন্তু আপোনালোকে হয়তো গম পাব পাৰে বা ৰাইজক সুধিব পাৰে আপোনালোকে যে ইটো ঘাটৰ যিটো বিপৰীত ঘাট আছে, তাত মানে ইমান টকা আপোনাৰ 10 লাখ, 12 লাখ টেণ্ডাৰ দি পেলাই আমাৰ এইটো কাউন্সিলৰ পৰা মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত একদম কম ন্যূনতম নেতৃত্বত দি পেলাই আজি আমি এইটো ঘাটটো প্ৰস্তুত কৰিছোঁ, যিটোৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা আমাৰ শিক্ষকসকলৰ কাৰণে ফ্ৰী দিয়া হৈছে, ষ্টুডেণ্টসকলক ফ্ৰী দিয়া হৈছে, তাৰপিছত যিসকল বৃদ্ধসকলকো ফ্ৰী দিয়া হৈছে। আৰু লগতে আমাৰ যিখিনি স্থানীয় যুৱক যুৱতীসমূহ ৰাইজক আমি ফ্ৰী দিয়া হৈছে, ফ্ৰী। এই ঘাট নামটো কি আছিলে এইটো? নেপেপেটি ঘাট। এইটো ৰাস্তাতে ক'ত যায়? এইটো আপোনাৰ নাওজানৰ লগত যোগাযোগ হয়। নাওজানৰ গোলাঘাট যোগাযোগ হয়। এটা নেপেপেটি ঘাটতে দুইটা গেট আছে। এই গেটটো কিমান কিমান লয় পইচাটো? মানে অহা যোৱা? লয়, তাত বহুত লয়। এনেই মেক্সিমাম কিমান লয়? তাত মিনিমাম 30-40 টকা এনেকৈ লয়। আমি কিন্তু মিনিমাম যি দিয়ে ৰাইজে সেইটোৱে মানিছোঁ। আপোনাৰ আমাৰ ডিমাণ্ড নকৰোঁ। আমাৰ কোনো ইয়াত ডিমাণ্ড নাই। আপোনালোকে যদি আহে, আমাৰ নিজৰ স্থানীয় মানুহৰ কাৰণে ফ্ৰী আছে। নেপেপেটি, বালিপথাৰ, তাৰপিছত এই লোকেল মানুহ গোটেইখিনি আমি ফ্ৰী। আৰু গোটেই ৰাইজে আজি এনেকুৱা ডনেট কৰি পেলাই কৰিছে। আজি কাৰ্বি হওক, কছাৰী হওক, কোচ হওক, আদিবাসী হওক, সকলোৱে পোষ্ট এটা এটা আনি পেলাই দিছে। চবেই আজি কাম লাগিছে, চবেই সহযোগ কৰি পেলাই। আচ্ছা, এইটো দলং বনোৱা সময়ত কোনোবা মানে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা সহায় কৰিছে নেকি এইটো দলং বনোৱা? নাই, নাই, নাই। গভৰ্ণমেণ্টৰ নিজৰ কাৰণে ভাঙি পেলাই আমি সহায় এইটো বনোৱা হৈছে। এইটো সহায় নাই। গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰাতো পোৱা নাই 1 টকা বে? নাই, নাই, 1 টকা নাই, 1 টকা নাই। তো আমাৰ এটাই ইয়াত হেৰি, এটাই ভাবিছোঁ যে আমি নিজৰ অট'নমাছ কাউন্সিল যেতিয়া আমাক দিছে, অট'নমাছ কাউন্সিল তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া অশেষ ধন্যবাদ দিছোঁ, মাধুৰ্য ঢেকিয়াল ফুকনক অশেষ ধন্যবাদ দিছোঁ, হৰেণ সিং বে অশেষ ধন্যবাদ দিছোঁ, তাৰপিছত মাধুৰ্য ঢেকিয়াল ফুকনক অশেষ ধন্যবাদ দিছোঁ, কিয়নো তেখেতে সেই আমাৰ ঘাটটো বনাবৰ কাৰণে আমাক প্ৰচেষ্টাটো বনাই দিলে। চবেই আজি এই আপোনালোকে চাব পাৰে, যিমানখিনি ৰাইজ আছে, ইপাৰ সিপাৰ ৰাইজে সহায় কৰিহে বনাইছে। কোনো ইয়াত হাজিৰা নাই, কোনো হাজিৰা নাই। চবেই বাঁহ দিছে, কাঠ দিছে। আমাৰ ইয়াত কোনো এই যে পইচাৰ কথা মতলব নাই। খুঁটা, পোষ্টৰ পৰা চবেই আজি ইয়াত চবেই লাগিছে। ইয়াত কোনো হাজিৰা মতলব নাই, মানে অকল তেখেতসকলে আহিছে, বাঁহ দিছে, কাঠ দিছে, দান দিছে। আপুনি সেইটো ক্ষেত্ৰত যাব পাৰে, সেইটো ক্ষেত্ৰত চাব পাৰে, সেইটো ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ কিমান পইচা লয় সেইটো আপুনি গম পাব। Ok Kereng Sport Association ahin pen paterpi ponsi aningkanvang ason thakthak Ok Kereng Football Club League 2023 apharman Ok Kereng Sport Association pathu aklam along Hambong Inghi FC lapen Gojalipar Dimalu FC atum angbong angdung kiti kapaman pon abirta pherangke pen birta nangpale. Bangso Ok Kereng Football Club League kapaman pon along kadokave terang 11 do. Latum angbong pen angdung kiti kapaman pon along Hambong Inghi FC atum kapathu kethek muchot ajok goal 2 pen chepahai pon. Angdung kiti kapaman pon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi, Dokmoka PWD Engineer Gulap Kro, Denarong Town Committee Chairman Pradip Ingti, Board Chairman Dharam Singh Kro, Nomati VDC Chairman Britain Mahila, Ok Kereng Sport Association klembangphu atum chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon. Ok Kereng Sports Association pen laso khela along pini final match kepathu along la Hambong Inghi nemethang arong lo lapen isi abangke Gojalipar. Lasi pathu final match arni khela kadokave ta lang mesen lo, lasi laso field along sitame Aphrangsi ke nelitum non kedobom CM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choro nangji. Laso field, laso stadium nangkepi pen nelitum sitame lo pini arni sita lo mesen akhela sitame nelitum pathu pon longlo. Lasi non kevangji kove kimi atum aphan Okreng ahavar along nelitum sitame lo ason ason la sports anat, sports culture kosonsi padevelopji ma, laso apot abangke nelitum kematha dak committee atum pen menang chingvai chingsailo. Lasi laso ateng pen klem ponlo pulote Karbi Anglong lapen dak Okreng ahavar sitame lo dak kove kimi atum aphan isi sports culture kosonsi pachingthurji ma labangke nelitum bidi suri than pon thekji lapen dak arat atum ta nangcherap nangchetudun-o lasi dak arat atum tame lo sports kosonsi pangtang nangji ma kaiketa kematha pon do lasi mo penang ansose moning ke ansose isi mesen asonsi nelitum dak kematha pon do lasi khela belek belek a-club along sitame lo along kaprek along ason mesen mesen khela dak organize ji pu ta nelitum matha dak jongsi dolo pulote dak kove kimi atum sitame lo bang mesen a-club kosonsi kepathu ma nelitum dak bang thekdun longpo. Lasi nanglitum pini press media nanglitum a-channel hoi pen nelitum aphan nanglitum dak Okreng Sports Association keklem kedam Karbi Anglong along nangpachethang ponpo pen neli ning thel. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.